A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Hnamv daaih mbuo dauh dauh se yiem longx nyei. Yie ganh yaac se yiem longx nyei oc. Laengz zingh Ziouv aac, bun mbuo aengx maaih ziangh hoc, maaih qangx yiem naaiv duqv buangh doic. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux deix mbuo mienh nyei maengc. Mbuo mienh nyei maengc se maaih ziex nyungc dongh waac mbuo oix zuqc buangh, oix zuqc jiex, oix zuqc buatc, yaac oix zuqc hiuv. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux naaiv. Mbuo jaa-ndaangc oix gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mangc gaax mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv zux. Zux naaic mbuo gorngv zaux. Zaux yaac duqv, fai zungx yaac duqv aqv. Buangv aqv, buangv eix aqv, buangv hnyouv aqv, zungx aqv nor se gorngv zungx aqv, gaux aqv wuov nyungc eix leiz. Meih horpc zuqc gaux aqv niaa, zungx gaux aqv niaa wuov nyungc eix leiz wuov orqc. Mienh muoz-doic mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc orqc, liuz dangh mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Jangx zuqc loz-maengc za'gengh ndouv haic, zuqc nzauh camv haic, weic laaix maiv maaih Tin-Hungh. Zuqc Saadaan mor mor linh linh, kungx zaux nyanc zinh, jangx zuqc zinh ndaangc doh naaiv. Laengz zingh Tin-Hungh lorz yie daaih, gengh a'hneiv haic, yie maaih Yesu yiem hnyouv. Ziouv korv-lienh ninh hnamv yie camv, Yesu nyei hnamv maiv hnangv mbuo sienx Saadaan. Ih hnoi nyei maengc baengh orn dauh nie, duqv fuqv camv haic Tin-Hungh bun daaih. Haaix nyungc yaac maaih duqv longx ndongc naaiv, maiv gunv yiem haaix, Ziouv caux dongh yie. Tov benx diuh nzung mbuo taux mienh camv, maiv gaengh zaih maanc, Yesu corc zuov jienv nyei. Goiv hnyouv daaih lorz Ziouv siepv deix, mbuo nyei ziangh maengc maiv hnangv zinh ndaangc mbuo zaah. Ih hnoi nyei maengc baengh orn dauh nie, duqv fuqv camv haic Tin-Hungh bun daaih. Haaix nyungc yaac maaih duqv longx ndongc naaiv, maiv gunv yiem haaix, Ziouv caux dongh yie. Tov benx diuh nzung mbuo taux camv, maiv gaengh zaih maanc, Yesu corc zuov jienv nyei. Goiv hnyouv daaih lorz Ziouv siepv deix, mbuo nyei ziangh maengc maiv hnangv zinh ndaangc mbuo zaah. Mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux mbuo mienh nyei maengc. Mbuo mienh nyei maengc naaic mbuo buangh ziex nyungc sic, mv gunv hlo nyei sic, hniev nyei sic, siem nyei sic, mbuo oix zuqc buangh. Buangh liuz mbuo oix zuqc jiex taux duqv oc, nyungc-nyungc. Hnangv mbuo ndorpc njiec ndau mingh, mbuo zuqc jiez sin daaih lamz jienv mingh. Mbuo jiex duqv mv baac jiex daaih mbuo corc henv nyei fai? Jiex daaih mbuo maaih naanx nyei fai? Fai jiex daaih mbuo longx nyei, henv nyei, corc souv duqv wuonv nyei, hnangv Ging-Sou gorngv nor. Mbenc ziangx nyungc-nyungc mborqv baac jaax, mbuo corc aengx souv jienv wuonv nyei wuov nyungc oc, oix bun mbuo dauh dauh hnangv nor. Mbuo nyei lungh ndiev se mv haih yietc liuz njang, yaac mv haih yietc liuz hmuangx. Mbuo mangc maah, lungh hnoi zanc lungh njang nyei, hitv deix lungh hmuangx mi'aqv. Mba'hnoi yietv muotv ninh ziouc mangc mv buatc haaix nyungc aqv. Mv baac ninh mv zeiz yietc liuz hmuangx. Taux ziangh hoc mba'hnoi cuotv daaih, lungh daaih aengx njang mi'aqv. Mienh se hnangv nor, mbuo mienh nyei maengc maaih ziangh hoc haiz njang nyei, mangc haaix nyungc yaac buatc nyei, haiz mv nangc naanh. Mv baac dangh maaih ziangh hoc za'gengh mapv maengh nyei hnangv lungh muonz zanc nor. Mv baac mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv yietc liuz njang, taux ziangh hoc buatc hmuangx yaac mv haeqv zuqc mbuo. Yiem hmuangx nyei ziangh hoc mbuo yaac hiuv duqv gorngv lungh mv yietc liuz hmuangx, hitv deix taux ziangh hoc ninh daaih njang nyei. Njang hnoi ninh daaih aengx cuotv daaih. Cuotv daaih mv baac mbuo mv haih yietc liuz. Weic naaiv lungh njang nyei ziangh hoc oix zoux haaix nyungc gaanv zoux, maaih haaix nyungc gong huaang gaanv deix mingh zoux. Mv zeiz ziangh hnoi nyei zuov taux mba'hnoi aav lamh muotv aqv, cingx daaih mingh zoux. Zoux mv duqv haaix nyungc yaac buatc ziangh hoc jiex mi'aqv, mangc mv buatc haaix nyungc aqv. Mbuo mienh nyei maengc se hnangv nor, maaih ziangh hoc njang, maaih ziangh hoc hmuangx. Weic naaiv mbuo nyei maengc naaic ziangh mv lauh, ziangh mv ndaauv. Mbuo zoux duqv nyei ziangh hoc oix zoux haaix nyungc mbuo gaanv zoux, mbuo mv dungx ngaih. Mv dungx gorngv zuov dangh, zuov dieh nzunc, zuov dieh hnoi. Mbuo mangc mv buatc dieh hnoi nyei sic, mbuo mangc mv buatc njang hnoi nyei jauv. Ging-Sou gorngv mbuo mienh nyei maengc se hnangv lungh ndorm nyei mouc nor, cuotv daaih om jienv wuov jiex mbong, buatc ndiangx-dueiv, wuov jiex gemh haaix ndau yaac buatc baeqc nzengc. Mv baac dangh aanx deix ninh mitc mi'aqv. Mbuo mienh nyei maengc se hnangv nor. Mv maaih haaix nyungc haih yietc liuz caux mbuo yiem. Nyungc-nyungc ga'naaiv zungv zuov jienv ziangh hoc oix guangc jienv mbuo mingh. Yiem gorngv haaix dauh mingh ndaangc? Mienh guangc jienv mbuo mingh fai? Ga'naaiv guangc jienv mbuo mingh fai? Aeqv, fai mbuo ganh guangc jienv mienh mingh, guangc jienv ga'naaiv mingh? Mbuo mv hiuv. Mbuo mangc gaax ziex dorh mienh ndongc wuov nyei lunx, fu'jueiv ndongc wuov nyei faix, mv horpc zuqc mingh ninh mbuo yaac mingh mi'aqv. Maaih deix gu'nguaaz i buo hlaax hnangv, guangc jienv fu'jueiv, guangc jienv ninh jangc dorn mingh mi'aqv. Weic zuqc mbuo mv haih ginv oc, mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei maengc haih ziangh duqv ndongc haaix nyei lauh, ndongc haaix nyei ndaauv. Da'baav mienh za'gengh ziangh horngh jienh, hnyouv yaac jangv, zoux bun laangz zaangc nyei mienh muoz-doic cien-ceqv, haaix dauh yaac haih maaih Ziouv, haaix dauh yaac haih maaih lamh kaux. Mv baac yiem ninh mbuo liemh zeih guangc jienv mbuo mingh. Mbuo mv hiuv duqv haaix zanc haaix nyungc ga'naaiv haih guangc jienv mbuo mingh. Mbuo longc nyei ga'naaiv longx nyei, mv baac dangh yie yiem ninh waaic mi'aqv, ninh daaih guangc jienv mbuo mingh, mbuo yaac zuqc guangc jienv ninh. Mbuo siou jienv yaac zoux mv cuotv haaix nyungc. Weic naaiv mbuo mienh nyei maengc za'gengh oix zuqc manc-manc hnamv, liuz zoux longx, mv zeiz la'guaih yiem guangc ziangh hoc mingh mv baac mv haih zoux haaix nyungc, korv-fiqv haic ziangh hoc oc. Mbuo aengx ziangh daaih lauh nyei mienh, hnyangx-jeiv camv deix nyei mienh, mbuo hiuv nyei, gorngv ziangh hoc za'gengh siepv haic. Haaix nyungc sic yaac zeiz, mv maaih haaix nyungc dongh waac mbuo oix zuqc gamh nziex. Nyungc-nyungc sic mbuo zungv oix zuqc mbenc ziangx hnyouv daaih buangh ninh. Mv gunv zaih dangh nziouv zanc, maaih ziangh hoc mbuo oix zuqc buangh ninh, mv baac mbuo mv zuqc gamh nziex, weic zuqc baamh mienh nyei maengc daaih hnangv nor, maaih ziangh hoc oix zuqc buangh dongh mbuo mv oix buangh nyei sic. Mbuo mienh se dauh dauh mienh jaaix nyei. Mbuo ganh yaac zuqc hiuv duqv mbuo jaaix nyei. Mbuo zoux bun mienh, mbuo caux mienh gorngv, mbuo yaac zuqc gorngv daaih bun mienh hiuv duqv gorngv mienh yaac jaaix nyei. Mv zeiz gorngv waac daaih zanc mienh, mv zeiz gorngv waac daaih zoux bun mienh haiz jangx mienh mv zic haaix nyungc zinh nor. Mbuo zuqc zoux bun ninh mbuo buatc gorngv ninh mbuo ganh jaaix, ninh mbuo ganh maaih lamh longc. Mbuo ganh yaac fih hnangv nyei. Mbuo mouz laanh mienh fih hnangv nyei oc, mv maaih haaix dauh gauh zaanc haaix dauh, dauh dauh jaaix nyei. Weic haaix diuc? Weic zuqc Giduc maaiz mbuo daaih jaaix haic ni. Giduc longc haaix nyungc maaiz? Longc jiem, longc nyaanh fai? Mv zeiz oc. Ziouv longc ninh ganh nyei maengc, longc ninh ganh nyei buoz-nziaamv zuoqc mbuo, dorh mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev cuotv daaih. Naaiv mbuo za'gengh jaaix nyei. Mbuo oix zoux haaix nyungc, mbuo ziouc zoux aqv. Mbuo mv zeiz gorngv mienh zoux haaix nyungc aqv, mbuo oix mv oix, yaac la'guaih gan jienv mienh zoux. Hnangv nor zoux naaiv la'guaih zoux hnangv. Zoux yaac mv duqv haaix nyungc. Zoux liuz yaac mv maaih njien-youh. Zoux liuz yaac haaix jangx mv zeiz mbuo nyei gong, mv zeiz mbuo oix zoux nyei jauv nor. Hnangv nor mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv, hiuv duqv ganh, hiuv duqv mienh. Haaix nyungc zuotc liuz longx nyei, haaix nyungc maiv zuqc gan mienh, mbuo ganh zoux. Weic zuqc mbuo mienh nyei maengc se benx gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei oix, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei mbiaangc. Mbuo mbiaangc nyei jauv, liouc nyei jauv mv fih hnangv. Se gorngv mbuo haaix dauh maaih hnyouv dingc nyei nor, se mv haih maaih mienh laanh zuqc mbuo. Mbuo jiez gorn nyei ziangh hoc nziex mv zeiz domh sic, mv zeiz domh gong. Mbuo jiez gorn nyei ziangh hoc nziex benx diqv dienv faix-fiuv nyei gong, faix nyei. Mv baac mbuo jiex liuz ninh manc-manc haih hlo jienv mingh. Hnangv naaic mbuo zoux haaix nyungc yaac zeiz, mbuo zuqc jiez gorn yiem faix nyei zoux jienv mingh. Mbuo mv haih zoux yietc dangh, zoux yietc nzunc fai yietv jiez gorn ziouc zoux domh sic, zoux domh gong. Dauh dauh zungv oix zuqc jiez gorn yiem faix nyei, yiem aiv nyei dorngx, liuz manc-manc hlo, manc-manc bun mienh buatc camv. Mienh muoz-doic, jangx jienv oc. Mbuo nyei baamh gen mbuo yiem jienv naaiv, ninh se benx mv wuonv nyei baamh gen. Hnoi-hnoi, zanc-zanc maaih ziex nyungc orqv sic cuotv daaih. Mbuo haiz nyei yaac maaih, mbuo mv haiz nyei yaac maaih. Mbuo ganh oix zuqc fiqv, fiqv mbuo ganh. Mbuo ganh oix zuqc gaanv ziangh hoc. Mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv gorngv naaiv norm hoc mbuo horpc zuqc zoux haaix nyungc. Jaa-ndaangc hnamv ndaangc liuz aeqv, mbuo nyei hnyouv dorh jienv mbuo nyei buoz-zaux gan jienv zoux jienv mingh. Maaih ziex nyungc mbuo yaac mv haih dingc ziangx gorngv mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux. Liuz aeqv, fai dingc ziangx ziouc haih hnangv mbuo oix wuov nor cuotv daaih. Mbuo mienh nyei maengc se maaih ziex nyungc njaaux taux mbuo, bun mbuo aengx haih gauh guai, aengx haih gauh longx. Maaih ziex nyungc mbuo oix zuqc zuov. Maaih ziex dauh mienh fai mv maaih haaix dauh dongh waac mv zuqc buangh sic. Mbuo oix duqv nyei, mv baac mbuo mv duqv. Mbuo oix maaih, mbuo yaac mv haih maaih. Mbuo zuov lauh, ziouc zoux bun mbuo ziex nyungc mbuo haiz maiv ei mbuo oix wuov. Mv baac baamh gen se benx nduov mv wuonv nyei dorngx, weic zuqc baamh gen goiv yienc jienv mingh. Ziex nyungc mbuo ganh baamh mienh zoux daaih bun ninh waaic, zoux daaih bun ninh haaix jangx goiv nzengc mingh. Ih zanc mbuo mangc gaax, mbuo baamh mienh nyei cong-mengh, gongx ga'ndiev ndau-ndiev, wetv ndau-ndiev lorz ga'naaiv dorh cuotv daaih zoux saeng-eix maaiz maaic bun mienh. Maaih deix wetv ndau-ndiev daaih zoux biauv, wetv ndau-ndiev lorz wuom, wetv ndau-ndiev lorz ninh mbuo nyei ziex nyungc dongh waac jaaix nyei ga'naaiv. Haaix ndau yaac wetv tong wetv njongx nzengc. Liuz mbuo mangc gaax ih zanc nyei ndau-dongx, mangc gaax wuom yiemx, ziex norm dorngx nyei, weic zuqc ndau ninh mv hnangv loz nor. Mbuo mienh hnamv taux haaix nyungc jauv, mbuo ziouc hnangv wuov nor zoux. Mbuo hnangv haaix nor sienx, mbuo ziouc hnangv wuov nor ei aqv. Mbuo hnangv haaix nor zoux, mbuo yaac hnangv wuov nor duqv. Mienh nyei maengc za'gengh nangv nyei. Weic naaiv, se gorngv maaih mienh zoux dorngc meih, horpc zuqc guangc, maaih zuqc gaanv guangc, mv dungx zuov. Zuov lauh daaih dangh buangh zuqc m'dauh mienh mv zuov mbuo ni, mbuo yaac mv duqv caux ninh gorngv joux waac. Fai aav dangh buangh zuqc mv zeiz mienh, mv baac benx zuqc mbuo ganh ni, mbuo zungv mv gaengh duqv caux mienh gorngv, mv gaengh duqv guangc hnangv, zuov mingh mi'aqv. Hnangv naaic mbuo mienh nyei maengc se haih hnamv haih funx, mv baac mbuo mv haih zaangv jienv mingh taux dorngx mingh. Ziouv hiuv duqv mbuo mienh longx jiex, mv maaih haaix dauh hiuv mbuo mienh ndongc Ziouv hiuv. Ziouv yaac gorngv, baamh mienh naaic yietc doic jiex liuz yietc doic taux, mv baac baamh gen yietc liuz yiem. Lungh ndiev maaih ziex nyungc goiv yienc jienv mingh, tiuv jienv mingh, mv baac Ziouv zeix daaih nyei baamh gen corc se yiem jienv. Taux ziangh hoc mbuo guangc jienv mingh, baamh gen yaac daaih hnangv loz nor yiem jienv. Mangc gaax mbuo nyei ong, mbuo nyei domh mienh, guangc jienv mbuo, guangc jienv baamh gen mingh. Siang-mienh cuotv jienv daaih, baamh gen yaac daaih hnangv wuov nor. Mv gunv maaih ziex nyungc mv hnangv loz, mv baac Ziouv zeix daaih nyei lungh ndau, caux mba'hnoi, caux hlaax, nyungc-nyungc zoux jienv ninh nyei gong mingh. Zoux jienv gong mingh mv baac mv zeiz yietc liuz zoux. Ninh zoux se zuov jienv ziangh hoc hnangv. Hnangv naaic mbuo yiem naaiv baamh gen nyei mienh mbuo zuqc hiuv, baamh gen se mv zeiz mbuo kaux wuonv nyei dorngx. Baamh gen se benx hnangv jouh nor. Mv maaih haaix dauh gorngv oix zoux biauv fai gomv biauv wuov jouh gu'nguaaic. Yaac mv maaih haaix dauh gorngv oix bienh ninh mbuo nyei jiem nyaanh daaih siou jienv jouh gu'nguaaic. Mbuo baamh mienh yiem baamh gen se hnangv mbuo jiex jouh nor, jiex liuz dangh hnangv, ziangx mi'aqv. Hnangv mouc nor, lungh ndorm buatc nyei, aav dangh aanx deix mv buatc mi'aqv. Yaac hnangv miev nor, ziex nyungc biangh, lungh ndorm nqoi daaih nzueic nyei, hitv deix mba'hnoi muotv ninh nyaux mi'aqv, ninh mv haih hnangv wuov nor nzueic aqv. Ging-Sou zungv aengx gorngv taux mbuo mienh nyei maengc naaic siepv gau, hnangv tauv yietc nzunc qiex hnangv nor. Mangc gaax mbuo yiem naaiv tauv qiex mbu'ziex nzunc, mbuo zungv mv jangx taux yaac mv saauv. Mv baac Ging-Sou beiv gorngv mbuo mienh nyei maengc hnangv nor, bun cing gorngv mbuo za'gengh oix zuqc longc hnyouv nyei zoux mienh, longc hnyouv nyei yiem. Hnangv deix nor yiem benx mbuo fiqv zuqc baamh gen naaiv norm lungh ndiev. Hnangv haaix nor yiem mbuo se daaih haih fiqv jienv mbuo ganh nyei maengc, liuz tengx duqv zuqc mienh. Hnangv haaix nor yiem, laanh cingx daaih haih ceix duqv zuqc laanh. Weic zuqc mbuo baamh mienh maaih ziex nyungc mbuo qiemx zuqc mienh tengx mbuo. Maaih ziangh hoc mbuo yaac qiemx zuqc tengx mienh. Nyungc-nyungc mbuo zungv oix zuqc maaih. Mbuo ganh maiv haih yiem, weic zuqc Ziouv mv zeiz zeix mbuo daaih bun mbuo ganh yiem. Mv baac Ziouv oix bun mbuo juangc jienv, weic zuqc maaih ziex nyungc oix zuqc laanh bangc laanh, laanh kaux laanh oc. Mv zeiz hnangv naaic nor, Ziouv yaac mv zeix mbuo mienh daaih bun mbuo haih maaih fu'jueiv, maaih zeiv-fun zeiv-faqv, hiaangx jienv mingh, nzipc jienv mingh. Weic naaiv nor, mbuo ganh oix zuqc hiuv gorngv Ziouv oix mbuo ziangh naaiv lungh ndiev weic haaix dauh. Liuz mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo gengh tengx duqv zuqc haaix dauh nyei fai? Fai la'guaih yiem jienv mingh, zoux jienv mbuo nyei mingh, mbuo yaac mv gunv mienh fai? Fai mbuo oix zuqc jangx taux mienh, weic zuqc yiem naaiv lungh ndiev jangv nyei, se gorngv mv maaih mienh caux mbuo, mbuo ganh se aqc duqv haic, yaac za'gengh ndoqc nyei. Weic naaiv nor mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv, mbuo caux muoz-doic yiem, mbuo yietc zuqc baeng hnyouv ndaauv nyei, zorngh duqv mienh, nziex duqv mienh. Se gorngv mbuo caux laangz zaangc mienh yiem, mienh yaac buatc mbuo kaux duqv zuqc nyei, buatc mbuo zoux haaix nyungc se haih hnamv nyei, mbuo yietv yiem jienv ninh mbuo za'gengh a'hneiv. Fai m'dauh mienh naaic mv yiem yaac longx nyei, yiem jienv yaac zoux mv cuotv haaix nyungc. Hnangv haaix nor zoux? Weic zuqc mbuo baamh mienh se ziex nzunc mbuo kungx gaav laaic zoux gorngv yie ganh yiem duqv nyei, mv baac gengh zien mbuo qiemx zuqc doic, mbuo qiemx zuqc mienh. Maengc ndongc naaiv nyei nangv, mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux? Mbuo mv dungx hnamv gorngv mv benx haaix nyungc mbuo ganh yiem, weic zuqc Ziouv oix bun mbuo jiu doic liuz laanh tengx laanh. Ziouv zeix mbuo mienh daaih yaac mv fih hnangv. Meih haih nyei yie mv haih, yie hiuv nyei meih mv hiuv. Weic naaiv mbuo cingx daaih haih tengx duqv zuqc doic. Mbuo mv gorngv dongh waac mienh mv hiuv nyei jauv liuz dorh daaih zoux maux. Mbuo yaac mv gorngv taux haaix dauh gauh haih, haaix dauh gauh mv haih. Weic zuqc Ziouv se zeix mbuo baamh mienh daaih, mv bun mbuo haih nzengc nyungc-nyungc. Liuz mbuo mienh cingx daaih maaih gorngv, 10 norm buoz-ndoqv donx dieh mv nzoih zeiz nyei saah. Weic naaiv nor, bun cing gorngv buoz-ndoqv dorn ndongc haaix faix, ninh yaac maaih ninh gong zoux, mbuo yaac qiemx zuqc ninh. Liuz aeqv, se gorngv buoz-ndoqv nyeiz hlo nyei, ninh maaih qaqv nyei zoux duqv ziex nyungc, mv baac ninh mv haih zoux buoz-ndoqv dorn nyei gong. Buoz-ndoqv ziangv maaih buoz-ndoqv ziangv nyei zoux, buoz-ndoqv ndaauv yaac maaih ninh nyei gong, buoz-ndoqv sieqv yaac maaih. Weic naaiv nor, mbuo mv haih nqemh mienh, weic zuqc mbuo mienh haih nyei se maiv fih hnangv. Weic naaiv nor mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv. Se gorngv mbuo mv hiuv, mbuo ziouc haih zoux dorngc mienh, haih zoux ziqc zuiz mienh. Hnangv naaic mbuo ganh oix zuqc longc hnyouv nyei zoux, zoux daaih tengx mienh camv, zoux daaih ceix duqv zuqc mienh nyei hnyouv, bun mienh maaih qaqv nyei ei jienv dongh waac ninh horpc zuqc zoux nyei jauv. Mbuo mienh se maaih ziex nyungc dongh waac mbuo hnamv taux nyei yaac maaih, mv hnamv taux nyei yaac maaih. Mv baac weic naaiv mbuo mv dungx bungx waac-maux, yaac mv dungx mangc piex mienh, yaac mv mangc piex mbuo ganh. Weic zuqc Ziouv zeix mbuo dauh dauh mienh, Ziouv maaih ninh ganh nyei mouz deic. Maaih deix mienh gorngv, zoux haaix nyungc mienh longx mienh maengc ndongc naaic nangv. Ninh zoux nyei jauv naaic mienh mv nangc maaih dorngx daanh. Ninh nyei gong ziangx aqv. Ninh nyei ziangh hoc yaac nzengc mi'aqv. Ninh hiuv duqv ninh ziangh hoc nangv, ninh gaanv jienv zoux kuv sic, gaanv jienv zoux daaih bun mienh jangx taux ninh. Zoux baac ninh ziouc mingh mi'aqv. Mbuo mienh mv gunv weic haaix diuc fai laaix haaix diuc, hnangv haaix mbuo daaih oix zuqc nzuonx, oix zuqc mingh nyei. Weic naaiv nor, mv gunv buangh laaix haaix nyungc sic daic, mbuo yaac laengz zingh Ziouv. Mbuo mbenc ziangx mbuo ganh nyei hnyouv. Da'faanh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mingh zoux kaeqv mienh, mbuo mv haih yietc liuz yiem wuov zoux kaeqv. Zoux kaeqv mienh bun cing gorngv yiem mv lauh oix zuqc nzuonx. Mienh nyei dorngx ndongc haaix kuh yiem, yiem jienv haaix ndongc haaix nyei yaauc, yaac mv zeiz mbuo nyei biauv, mbuo zuqc nzuonx nyei. Ging-Sou yaac gorngv taux mbuo baamh mienh se hnangv kaeqv mienh nor. Naaiv baamh gen se benx kaeqv biauv, bun mbuo daaih yiem dangh baav, daaih mangc dangh baamh gen, daaih hoqc hiuv dangh baamh mienh nyei jauv-louc. Liuz taux ziangh hoc mbuo aengx daaux nqaang nzuonx aqv. Weic naaiv nor, ei Ging-Sou gorngv nor, mbuo sienx Ziouv nyei mienh taux ziangh hoc nzuonx seix se benx waac a'hneiv njien-youh nyei hnoi, benx mbuo mbenc ziangx hnyouv zuov jienv nyei hnoi, benx ndau waac mbuo guangc jienv mbuo maaih lamh mun nyei norm sin zaangc, guangc jienv mbuo nyei buoz-zaux dongh ih zanc mv lunx aqv, guangc jienv mbuo nyei m'zing mbuov mingh wuov doix m'zing, guangc jienv mbuo nyei nyaah dongh ih zanc nquaqv gau aav lamh nzengc aqv, fai baeng gau zengc mv mbuoqc ziex norm, guangc jienv ziex nyungc baengc dongh wuov butv hoic jienv mbuo sin zaangc. Mbuo yietv dangx qiex wuov zanc, mbuo ziouc guangc jienv mbuo norm haih waaic nyei sin zaangc mingh aqv. Mbuo mingh taux Ziouv oix bun dongh waac dunh yunh jiex, nzueic jiex, longx jiex nyei wuov nyungc sin zaangc mbuo, benx yietc liuz nyei sin, dongh waac maiv haih daic, maiv haih gox, liuz maiv zuqc butv baengc, maiv zuqc kouv, yaac maiv zuqc nzauh nyei wuov nyungc. Weic naaiv mbuo mv zuqc korv-fiqv mbuo norm sin. Mbuo yiem jienv ziangh hoc mbuo zuqc goux mangc ninh. Goux taux ziangh hoc, goux mv duqv aqv, liouh mv jienv aqv. Mbuo mv fungc zoux, oix zuqc guangc jienv mingh, mbuo yaac a'hneiv nyei mingh. Mbuo mangc gaax ih jaax nyei mienh orqc, ninh mbuo mv buangv hnyouv mba'zorng, mv buangv hnyouv m'zing, mv buangv hnyouv nzuih baengx. Ninh mbuo qaqv mingh zoux, mingh bun ndie-sai tengx ninh mbuo paaix, zorqv ga'naaiv an jienv zoux bun biorngh nzueic, zorqv m'zing ndopv gaatv daaih bun cuotv m'zing hapv daaih. Mba'zorng yaac hlang daaih mv ndongc mbuo oix wuov, aengx bun ndie-sai tengx mbuo nanv, tengx mbuo gaatv daaih, aengx jaa daaih bun ninh mba'zorng hlang nyei, nzueic nyei, nqungv nqungc wuov. Mv baac da'faanh taux ziangh hoc mbuo nzuonx mingh lorz Ziouv, dongh mbuo ih zanc buatc jienv mbuo ganh haaix norm dorngx mv nzueic, mbuo mv oix haaix norm dorngx wuov, taux ziangh hoc Ziouv oix tiuv daaih benx nzueic nyei. Ih zanc mienh zungv mv gaengh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh oix zorc mbuo ndongc haaix nzueic, tiuv mbuo nyei sin, haih huv nyei sin, haih waaic nyei sin mingh benx yietc liuz yiem nyei sin. Mbuo mienh zungv haih zuotc jienv zoux, mingh zoux mbuo ganh lunx, zoux mbuo ganh nzueic. Haaix nyungc mienh yaac maaih cong-mengh zoux duqv cuotv. Naaiv se zuotc Ziouv nyei nyungc zoux hnangv, mv baac mv zeiz yietc liuz yiem. Mbuo mienh gox aqv, mingh bun Janx tengx mbuo gaatv liuz baeng mbuo nyei ndopv njorngh daaih. Mv baac mv maaih haaix dauh haih gaatv fai jamv mbuo nyei maengc bun ninh aengx gauh zoqc deix, bun ninh aengx gauh ziangh duqv lauh deix fai borqv mbuo nyei maengc ndaauv deix. Mbuo baamh mienh mv maaih haaix dauh maaih nyungc cong-mengh zoux. Mv baac dongh mbuo oix zoux nyei, mbuo haiz mbuo caqv zuqc, mbuo haiz mbuo oix hnangv wuov nor hnangv nor nyei naaiv, yietc zungv Ziouv mbenc ziangx mi'aqv. Weic naaiv baamh gen nyei jauv mbuo yietv mangc liuz naaiv hnangv Baulo gorngv nor, mangc taux Ziouv nyei njang-laangc liuz daaih beiv mbuo buangh nyei sic se benx faix-fiuv nyei sic. Ih zanc meih buangh nyei sic meih haiz kouv nyei, hniev nyei, mv baac beiv taux yietc liuz njang-laangc nor beiv mv duqv yietc dangh. Ninh benx zoqc haic, benx faix haic, yaac benx ziangh hoc nangv haic nyei ziangh hoc, dongh mbuo duqv buangh deix jauv. Liuz mbuo buangh nyei jauv yaac mv zeiz daan mbuo ganh buangh. Ziex dauh mienh yaac oix zuqc buangh. Maaih deix mienh buangh ndaangc mbuo, maaih deix nqa'haav dien, maaih deix caux mbuo yietc jauv. Mv baac nyungc-nyungc dauh dauh mienh zungv oix zuqc buangh, mbuo biaux mv ndutv, mv maaih haaix dauh haih simv duqv. Mv gunv meih hnangv deix nor simv yaac zeiz, mv baac meih daaih zuqc buangh nyei. Tov Ziouv tengx tipv qaqv mbuo, bun mbuo yiem naaiv seix zaangc buangh nyei sic bun mbuo haih doh duqv jiex, diev duqv jiex liuz bun mbuo benx hingh nyei mienh. Diev liuz caux kouv naanc mborqv liuz jaax, zungv haih souv duqv wuonv nyei. Ziangh hoc za'gengh zoqc, za'gengh nangv. Tov Ziouv tengx mbuo maaih qaqv maaih cong-mengh, mv dungx mangc jienv naaiv nduqc bung hnangv liuz zoux bun mbuo haiz tuix bouc, zoux bun mbuo haiz maiv lamh hnamv. Mbuo zuqc mangc taux Tin-Hungh wuov bung, mbuo ziouc maaih lamh hnamv yaac njien-youh orqc. Mienh muoz-doic aac, korv-fiqv haic ih hnoi ziangh hoc yaac nzengc aqv nor. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc, bun mbuo baengh orn nyei yiem. Liuz jiex hnoi mbuo aengx buangh oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai Muang, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 5万. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.